Maitei, maitei horyvéva, mba'éichapa, mba'éichapa, hi'ãnte ñane ko'ẽ porã ñaiméma, arapokõi sábado, ha'éma 22 de agosto del 2026 che irũnguéra, ko'ẽ ohóvo mbegue katu hi'ãite ñane ko'ẽ porãmi avei. Ko árape niko hína ñane retã, Paraguái retãme, oñemomorã ha oñemomba'eguasu tavarandu ára folklore. Día del folklore kuehe ningo mbo'ehaoha rupi opaichagua tembiapo jahecha jeroky, purahéi, jepokuaa, jeroviapy, oikepáva pe folklore ryepýpe, katu ñe'ẽ ndoikéi ipype, péva ndaha'éi ymave guare ha opytáva mandu'arã ramo ñe'ẽ hekove resãi oku'e. Mba'éicha ikatu ja'e ambue ñe'ẽme. Es dinámico, es va vertiginosamente va desarrollándose que es el la lengua, el idioma. Ndikatúi ñande ñamoinge tavarandu ryepýpe umi ha'e ymave guare oĩmava. Néi, ahareítama hese jeýma che. Opa mba'e ñande jaipykúitava guive ko árape tosẽ porãmbaite ñandéve, Ñandejára koieténte tañanemoirũ ha tañanderovasa. Ha aníkena penderesarái che irũnguéra ko che py'aite guive. Pohayhu.